Yo maté a mi amante con una verdad que nadie esperaba, y el juez me miró como si yo fuera el monstruo que siempre había temido ser. En esa sala de Lleida, bajo el sol implacable de Aragón, confesé no un crimen de sangre, sino uno de amor prohibido que destrozó a mi familia entera. Y juro por Dios que, en ese instante, deseé que el suelo se abriera y me tragara antes de que mi padre gritara mi nombre con odio puro. Pensé que el amor era un refugio eterno, un rincón robado en las sombras de las callejuelas empedradas de Lleida, hasta que el secreto salió de mi boca como un veneno que envenenó todo. Julián, mi Julián, yacía en una cama de hospital con tubos serpenteando por su piel pálida, y yo, de pie ante el estrado, elegí traicionarlo para salvarme a mí mismo de la mentira que nos había atado durante años. Aquella revelación no fue justicia, fue el primer corte de una navaja que aún siento rasgando mi pecho cada noche. El sol de mediodía se filtraba a través de las persianas polvorientas del juzgado de Lleida, pintando rayas doradas sobre el suelo de madera gastada, como si intentara iluminar la podredumbre que se acumulaba en las esquinas de mi alma. Yo estaba allí, con las manos esposadas a la espalda, sintiendo el metal frío mordiendo mi piel como un recordatorio de que la libertad siempre había sido una ilusión para alguien como yo. Mi nombre es Raúl, tengo 28 años, y en ese momento, con el corazón latiendo como un tambor de guerra en mi pecho, supe que todo lo que había construido sobre mentiras se derrumbaría como un castillo de naipes bajo una ráfaga de viento aragonés. Mi vida en Lleida siempre había sido un tapiz tejido con hilos invisibles de secreto y resignación. Nací en un barrio obrero al borde del Segre, donde las casas de ladrillo rojo se apiñaban como ovejas asustadas contra el viento que bajaba de los Pirineos. Mi padre, un mecánico de manos callosas y mirada acerada, me había criado con la convicción de que los hombres de verdad no lloran, no dudan y, sobre todo, no aman de formas que la iglesia del pueblo no bendice. Mi madre, con su delantal manchado de harina y sus rosarios interminables, era el pegamento que mantenía unida nuestra familia fracturada, pero incluso ella, con su devoción ciega, no podía tapar las grietas que yo llevaba dentro desde que tenía memoria. Julián entró en mi vida como un rayo de sol filtrándose por una grieta en la muralla de mi soledad. Lo conocí en la Universidad de Lleida, en una clase de literatura catalana donde él recitaba versos de Espriu con una voz que parecía acariciar las palabras, haciendo que el aire de la aula se cargara de electricidad. Era alto, con el pelo negro revuelto como las olas del Mediterráneo en tormenta, y ojos verdes que te miraban como si pudieran leer los secretos que ni tú mismo te atreves a admitir. Yo, con mi complexión delgada y mis gafas empañadas por el nerviosismo constante, era el opuesto perfecto, el chico callado que se sentaba en la última fila, garabateando notas que nunca releía, soñando con un mundo donde mi deseo no fuera un pecado mortal. Nuestra primera noche juntos fue en un bar cutre del casco antiguo, uno de esos antros con mesas pegajosas y música flamenca sonando de fondo como un lamento lejano. Habíamos bebido demasiado vino tinto de la tierra, y cuando sus labios rozaron los míos en el callejón trasero, sentí que el mundo se detenía. Fue un beso torpe, urgente, lleno de dientes y aliento a tabaco, pero en ese instante, supe que Julián era mi salvación y mi condena. No mires atrás, Raúl, me susurró mientras sus manos temblorosas subían por mi espalda, y yo, idiota, le creí. Pensé que podíamos ser discretos, que en Lleida, una ciudad de tradiciones arraigadas y chismes que viajan más rápido que el Ebro en crecida, nadie notaría cómo nuestras miradas se demoraban demasiado en las plazas soleadas o cómo compartíamos cigarrillos en los bancos del Parque de los Campos Elíseos. Pero el amor gay en un lugar como este no es un cuento de hadas, es una guerra silenciosa contra uno mismo. Mi padre, con su cinturón siempre listo para corregir lo que él llamaba debilidades, me había golpeado una vez, a los 16, cuando me pilló mirando demasiado fijamente a un chico en la fiesta del pueblo. Eres un hombre, Raúl, no una marica de ciudad, me espetó, y el eco de esas palabras se clavó en mí como una espina que nunca saqué. Mi madre lloraba en silencio en la cocina, murmurando oraciones por mi alma perdida, pero nunca me defendió. Julián, por su parte, venía de una familia más abierta, inmigrantes andaluces que habían huido de la miseria sureña para plantar viñedos en las colinas de la región, pero incluso él cargaba con el peso de la vergüenza. Su hermano mayor, un cura en Barcelona, lo había desheredado emocionalmente años atrás por elecciones pecaminosas. Vivíamos juntos en un piso diminuto en el barrio del Pla d'en-Boet, un cuchitril con paredes agrietadas y un balcón que daba a un patio interior donde los vecinos colgaban la ropa a secar como banderas de rendición cotidiana. De día, éramos dos profesores de secundaria. Yo enseñaba historia en un instituto público atestado de adolescentes rebeldes, en literatura en otro al otro lado de la ciudad.
Nuestras vidas se entretejían en rutinas que ocultaban la verdad, cenas compartidas con excusas de compañeros de piso, escapadas a Barcelona para besarnos en clubes anónimos, y noches en que su cuerpo contra el mío era el único bálsamo contra el frío que se colaba por las ventanas mal selladas. Pero el secreto nos comía vivos. Cada vez que mi padre nos visitaba, fingíamos ser amigos inseparables, riendo de chistes machistas mientras Julián evitaba mi mirada, y yo sentía náuseas subiendo por mi garganta como bilis. La presión se acumulaba como nubes de tormenta sobre los montes de Montserrat. En el trabajo, los colegas bromeaban sobre maricones en el bar después de las clases, y yo asentía con una sonrisa forzada, bebiendo mi cerveza como si fuera veneno lento. Julián, más valiente, intentaba revelarse en pequeños actos, un tatuaje discreto en la muñeca que decía libre, un libro de poesía cuir sobre la mesita de noche que escondíamos cuando venía visitas. Pero yo era el cobarde, el que se tragaba las palabras de amor en público, el que se despertaba sudando de pesadillas donde mi padre me arrastraba a un exorcismo en la catedral de la Seu Vella. Una tarde de otoño, con las hojas de los plátanos amarilleando las aceras de la Rambla Ferrán, todo empezó a deshilacharse. Julián llegó a casa con un moratón en la mejilla, cortesía de una bronca con su hermano en una cena familiar. Me llamó desviado delante de todos, Raúl. Dijo que soy una vergüenza para la sangre andaluza que corre por mis venas. Sus ojos, rojos de rabia contenida, me suplicaban que lo abrazara, pero yo dudé, mirando por la ventana como si el río Segre pudiera arrastrar mis miedos. Esa noche, hicimos el amor con una urgencia desesperada, sus uñas clavándose en mi espalda como anclas en una tormenta, pero al amanecer, el silencio entre nosotros era más pesado que las campanas de la iglesia sonando la hora. No dije nada cuando él empezó a beber más, ni cuando sus clases se volvieron erráticas y los alumnos murmuraban sobre el profe raro. Yo me hundía en mi propia rutina de mentiras, sonrisas falsas en las reuniones familiares, donde mi madre me pinchaba sobre cuándo me casaría con una buena chica de Lleida, y yo respondía con excusas sobre el trabajo, sintiendo que cada palabra era un ladrillo más en la pared que nos separaba del mundo. Julián, en cambio, comenzaba a romper grietas, un post en redes sobre derechos LGTB que borró al instante, una conversación ebria en un bar donde confesó a un desconocido que me amaba. No puedo seguir fingiendo, Raúl. Esto nos está matando. Y tenía razón. La ciudad, con su fachada de normalidad catalana, las ferias de San Miquel con sus puestos de butifarras y castañadas, las procesiones de Semana Santa donde los hombres caminaban erguidos bajo estandartes pesados, nos ahogaba. Lleida no era Barcelona, con sus prides ruidosos y sus bares rosas, aquí. El orgullo era un susurro en los pasillos de la universidad, un grafiti borrado en un muro del Pallars. Yo lo sabía, y aún así, me aferraba al secreto como a un salvavidas podrido, temiendo que si lo soltaba, nos ahogaríamos los dos. El primer golpe real llegó en invierno, cuando la nieve cubrió los tejados como un sudario blanco. Mi padre, oliendo a aceite de motor y a cerveza rancia, irrumpió en nuestro piso sin avisar. Julián estaba en la cocina, preparando paella como si fuéramos una pareja normal, y yo, en el salón, doblando ropa que olía a nosotros. ¿Qué hacéis dos solteros viviendo como maridos?, gruñó él, sus ojos escaneando el espacio como un sabueso. Julián se tensó, el cucharón temblando en su mano, y yo intervine con una risa nerviosa: papá, es práctico. La renta está por las nubes. Pero él no se movió, su mirada fija en la foto enmarcada en la repisa, nosotros dos en las playas de Delta del Ebro, sonriendo con el mar de fondo, un abrazo demasiado íntimo para ser de amigos. Esa noche, después de que se fuera, Julián explotó. Tu padre nos odia, Raúl. Lo vi en sus ojos. ¿Y tú? Tú lo dejas pasar como si nada. Lágrimas calientes rodaban por sus mejillas, y yo lo abracé, murmurando promesas vacías: lo arreglaré, amor. ¿Te lo juro? Pero no lo hice. En cambio, empecé a distanciarme, trabajando horas extras en el instituto, fingiendo dolores de cabeza para evitar las noches en que su cuerpo buscaba el mío. El amor se convirtió en un campo minado, cada caricia una bomba a punto de estallar, y Julián, herido, comenzó a buscar consuelo en otros brazos: un compañero de trabajo, un turista en un bar de paso, regresando a casa con el olor a culpa y a perfume ajeno. Yo lo perdonaba en silencio, porque ¿qué otra cosa podía hacer? El secreto nos había convertido en prisioneros mutuos, y en Lleida, donde las paredes oyen y los vecinos juzgan con sonrisas piadosas, la traición era el único lenguaje que nos quedaba.
Pero el verdadero veneno era mi propia cobardía, esa voz interna que me repetía, si lo pierdes, al menos salvarás la fachada. Y así, noche tras noche, me dormía con su espalda vuelta hacia mí, el espacio entre nosotros más ancho que el caudal del Cinca en primavera. Los meses siguientes fueron un lento desangramiento, como si el invierno se hubiera instalado no solo en las calles heladas de Lleida, sino en las venas de nuestra relación. Julián y yo nos movíamos por el piso como fantasmas, rozándonos en los pasillos estrechos sin tocarnos, hablando en susurros sobre facturas y horarios como si fuéramos extraños compartiendo un refugio temporal. Él intentaba revivir lo nuestro con gestos desesperados, una cena a la luz de velas en el balcón, donde el viento traía el aroma de jazmines lejanos y él recitaba poemas de Lorca con voz quebrada. O un fin de semana robado en las montañas de Àger, donde escalamos rocas bajo un cielo implacable. Sus manos en mi cintura el único ancla contra el vértigo. Pero yo respondía con monosílabos, con excusas sobre el estrés del instituto, donde los chavales me bombardeaban con preguntas sobre la dictadura franquista mientras yo luchaba por no derrumbarme ante la ironía de enseñar represión histórica siendo un reprimido vivo. Mi familia era el yugo que me asfixiaba más. Las cenas dominicales en la casa de mis padres, en ese barrio de bloques grises donde el olor a guiso de conejo se mezclaba con el humo de chimeneas, se habían convertido en un ritual de tortura. Mi padre presidía la mesa como un patriarca bíblico, contando anécdotas de su juventud en la mili, cuando los hombres se hacían hombres rompiendo cuellos, y yo asentía, masticando el pan duro como si tragara mis verdades. Mi madre, con sus ojos hundidos por noches de insomnio rezando por mi futuro, me pinchaba con preguntas veladas. ¿Y esa novia tuya, Raúl? ¿La de la panadería? ¿No piensas sentar cabeza? Julián nunca venía, era el amigo que trabaja los fines de semana, una mentira que se repetía como un mantra hasta que me dolía la garganta. Una vez, en Pascua, el aire cargado de incienso de la procesión del Viernes Santo, mi padre me acorraló en el patio trasero. El humo de su cigarro se enredaba en la niebla primaveral, y sus palabras cayeron como golpes. He oído rumores, hijo, sobre ti y ese Julián. La gente habla en el taller, dice que vivís como sodomitas. ¿Es verdad? ¿Me has defraudado así? Su voz era un trueno bajo, y yo sentí el suelo temblar bajo mis pies, el mismo suelo donde de niño jugaba con pelotas de trapo soñando con ser normal. No, papá. Son chismes de envidiosos, mentí, mi voz un hilo frágil, y él me palmeó el hombro con fuerza, demasiado fuerte, como si quisiera marcarme con su decepción. Esa noche, llegué a casa temblando, y Julián, oliendo mi miedo como un lobo herido, me obligó a mirarlo. Díselo, Raúl. O yo lo haré. No puedo seguir siendo tu sombra. Pero no lo hice. En cambio, me hundí más en el silencio, trabajando doble turno para evitarlo, dejando notas en la nevera que decían vuelvo tarde, cena sin mí. Él respondía con botellas de vino vacías en la mesa, y una noche, encontré un mensaje en su teléfono Gun, te echo de menos, ven a Tarragona de un número desconocido. El corazón se me partió como cristal bajo el tacón, pero en lugar de confrontarlo, lo borré y fingí dormir cuando entró tambaleándose a las 3 de la mañana. El amor se pudría en resentimiento, cada mirada un reproche mudo, cada caricia ausente un vacío que dolía más que un puñetazo. La ciudad parecía conspirar contra nosotros. Lleida, con su mezcla de catalanismo orgulloso y catolicismo recalcitrante, era un laberinto de juicios implícitos. En el mercado de la Paeria, donde las señoras regateaban por tomates maduros bajo toldos rayados, oía susurros sobre el profe de literatura que parece un poco afeminado, y yo bajaba la cabeza, fingiendo seleccionar cebollas como si mi mundo no se desmoronara. Mis colegas en el instituto, hombres de bigote recio y camisas planchadas, contaban chistes sobre maricones en el Pride de Barcelona durante los recreos, y yo reía, sintiendo bilis en la boca. Julián, más expuesto en su propia escuela, empezó a llegar con historias de padres furiosos que retiraban a sus hijos de sus clases, alegando que un tío como él no es modelo a seguir. El dolo se acumulaba en capas finas, como la escarcha en las ventanas de nuestro piso. Yo sufría en silencio, sacrificando pedazos de mí para mantener la paz, cancelaba planes con él por compromisos familiares, mentía a mis padres sobre salidas nocturnas que eran en realidad citas robadas en moteles de las afueras. Él, a su vez, se endurecía, sus ojos verdes volviéndose grises como el cielo de noviembre, y sus palabras cortantes como cuchillas, eres un prisionero de tu padre, Raúl. Y yo soy el que paga el precio.
Tenía razón, pero admitirlo habría significado romper el muro que nos protegía o nos destruía de la verdad. Una mañana de mayo, con el sol calentando las piedras de la Plaza Mayor y el bullicio de la Feria de la Magdalena llenando el aire de risas y algodón de azúcar, recibí la llamada que inició el desmoronamiento. Era mi madre, su voz un hilo tembloroso: Raúl, ven a casa. Tu padre ha tenido un ataque. Y hay algo que debes saber. Corrí por las calles empedradas, el Segre brillando a mi lado como un testigo indiferente. Y llegué a un caos de ambulancias y vecinos chismorreando. Mi padre yacía en la cama, pálido como la cera de las velas de la Virgen, tubos oxigenándolo mientras mi madre sollozaba en una silla. Me lo dijo todo, murmuró ella entre lágrimas. Sobre ti y Julián. Lo supo por un compañero del taller. Dijo que eras su mayor vergüenza. El mundo se inclinó, el suelo de baldosas frías subiendo a golpearme las rodillas. Mi padre abrió los ojos, vidriosos pero llenos de furia contenida, y croó: fuera de aquí, degenerado. No eres mi hijo. Esas palabras fueron el primer corte profundo, un tajo que sangró durante semanas. Salí tambaleándome, el sol de Aragón quemándome la piel como un hierro al rojo, y me refugié en nuestro piso, donde Julián me encontró acurrucado en el sofá, roto. Ahora lo sabes, dijo él, arrodillándose a mi lado, su mano en mi nuca un bálsamo amargo. No podemos seguir así. O lo enfrentamos, o nos destruimos. Pero el miedo era más fuerte. En las semanas siguientes, mientras mi padre se recuperaba en el hospital del Arnau de Vilanova, yo me convertí en un zombi, visitándolo solo para oír sus silencios acusadores, ignorando las llamadas de mi madre que rogaban arreglo familiar, y evitando a Julián con excusas de turnos extras. Él, desesperado, empezó a confrontarme en la intimidad, discusiones que escalaban a gritos ahogados por las paredes delgadas, donde me acusaba de cobardía y yo le echaba en cara sus infidelidades. Tú me empujaste a eso, gritaba él, lágrimas furiosas surcando su rostro. Tu silencio me obliga a buscar lo que tú no das. El clímax de esa represión llegó en una noche de tormenta, truenos retumbando sobre la Seu Bella como la ira de Dios. Julián, borracho de ginebra barata, me arrinconó contra la pared de la cocina. Te odio por hacerme amar así, Raúl. Por convertirme en este hombre roto que soy. Sus puños no me tocaron, pero el dolor en su voz fue peor que cualquier golpe. Yo me derrumbé, sollozando contra su pecho, y por un momento, nos abrazamos como en los primeros días, cuerpos temblando en la oscuridad. Pero al amanecer, el abismo entre nosotros era infranqueable, un río crecido que ningún puente de palabras podía salvar. Así, en el corazón de Lleida, donde la historia catalana se entreteje con tradiciones que atan como cadenas, nuestro amor se convirtió en una herida supurante. Yo soportaba, callaba, sacrificaba por él, por mí, por la ilusión de normalidad que se desvanecía como humo en el viento del Mistral. Pero sabía, en lo profundo de mis entrañas, que la tormenta mayor estaba por llegar, y que cuando estallara, no quedaría nada en pie. El verano de aquel año cayó sobre Lleida como una manta sofocante. El calor ondulando sobre el asfalto de la avenida Blondel y convirtiendo las noches en un horno donde el sueño era un lujo esquivo. Mi padre salió del hospital con una cojera nueva y un rencor que se filtraba en cada conversación telefónica. Sus llamadas breves y cortantes: no vengas si vas a traer vergüenza a esta casa. Mi madre mediaba con susurros piadosos: tu padre es viejo, Raúl, dale tiempo, pero yo oía el vacío en su voz, el miedo a la verdad que ahora contaminaba nuestro lazo. Julián y yo seguíamos en el piso, pero el espacio se había encogido a rincones hostiles. Él dormía en el sofá, yo en la cama fría, y las mañanas empezaban con cafés silenciosos y miradas que esquivaban como balas. Intenté salvarlo nuestro con gestos patéticos, como comprar billetes para el Festival de Les Garrigues, donde la música folk resonaba en viñedos bajo estrellas indiferentes. Caminamos entre la multitud, su mano rozando la mía en la oscuridad, y por un instante, bailamos al ritmo de una jota aragonesa, cuerpos pegados en un olvido temporal. Podemos huir, Raúl, murmuró él contra mi oreja, su aliento cálido como una promesa rota. A Madrid, o al infierno si hace falta. Pero juntos. Yo asentí, embriagado por el vino y su olor a tierra fértil, pero al volver a casa, el peso de la realidad me aplastó, mi trabajo, mi familia, la ciudad que me había moldeado como arcilla dura. La represión se manifestaba en formas sádicas. En el instituto,
Un alumno me confrontó en el pasillo. «Profe, ¿es verdad lo que dicen? Que usted y el otro profe son». «Ya sabe». Las risas de los chavales fueron como navajas, y yo respondí con una lección improvisada sobre la Inquisición, mi voz temblando mientras explicaba cómo el miedo devora almas. Julián, en su escuela, enfrentaba lo peor, una queja formal de un padre, alegando influencia indebida, que lo puso en probaschen. «Me tratan como a un depredador», me confesó una noche, fumando en el balcón mientras la luna iluminaba su rostro demacrado. «Por amar, Raúl. Solo por amar». Yo absorbía su dolor como una esponja, pero no lo devolvía, en cambio, lo enterraba bajo capas de rutina. Cocinar paellas insípidas, corregir exámenes hasta la medianoche, asistir a misas en la catedral donde el órgano retumbaba como juicios divinos. Mi madre me arrastró a una de ellas, su rosario cliqueando en la penumbra, y durante la homilía sobre el pecado de Sodoma, sentí sus ojos sobre mí, su mano apretando la mía en una súplica muda. «Dios perdona, hijo», susurró al salir, pero yo sabía que su fe era un muro, no un puente. Julián empezó a desmoronarse visiblemente. Perdió peso, sus pómulos afilados como cuchillos bajo la piel tensa, y sus clases se volvieron monólogos apasionados sobre identidad y rebelión que alarmaban a la dirección. Una tarde, llegó a casa con una botella rota en la mano, sangre goteando de su palma. Me pillaron en un bar de gays en Zaragoza. Un coche me siguió hasta la gasolinera. «¿Ves lo que nos haces?». Su voz era un aullido ahogado, y yo vendé su herida en silencio, lágrimas silenciosas cayendo sobre el algodón. «Esa noche», me suplicó, «hablemos con tu familia. O terminemos esto de una vez». Pero yo me acurruqué en la esquina, murmurando mañana, una promesa eterna que nunca cumplía. El aislamiento nos devoraba. Amigos comunes se distanciaron, sus invitaciones cesando como un veredicto implícito. Y las noches se llenaban de programas de TV mudos, donde parejas heterosexuales besaban sin miedo. Julián buscaba refugio en libros, García Lorca, con sus yunteros muertos de amor prohibido, leyéndolos en voz alta hasta que la voz se le quebraba. Yo, incapaz de consolarlo, me perdía en paseos solitarios por el jardín botánico, donde las flores exóticas parecían burlarse de mi esterilidad emocional. La gota que colmó el vaso llegó en agosto, durante las fiestas del Corpus Christi, cuando las calles se llenaban de gigantes y cabezudos danzando al son de grallas y timbales. Mi padre, recuperado lo suficiente para caminar con bastón, organizó una reconciliación familiar en un restaurante del casco viejo, con vistas al río plateado bajo la luna. Julián no estaba invitado, solo familia, dijo mi madre con disculpa, pero yo lo arrastré conmigo, insistiendo en que fuera como amigo. La cena fue un campo de minas, mi padre ignorándome, mi tío contando chistes sobre esos de ahora que no saben lo que es ser hombre, y Julián, tenso como un cable, bebiendo cava hasta el aturdimiento. En el postre, explotó. Mi padre, con la cara enrojecida por el vino, espetó: «Raúl, ¿cuándo vas a traer una mujer decente? Este amigo tuyo parece pegado a ti como una lapa». Julián se levantó, la silla raspando el suelo como un grito, y escupió: «Porque se ama, señor. Y yo lo amo a él. ¿Entiende eso, o su machismo lo ciega?». El silencio fue ensordecedor, cucharas congeladas a medio camino, y mi padre palideció, su puño cerrándose alrededor del bastón. «Fuera, sodomita. Y llévate a mi hijo si quieres, pero sin mi bendición». Salimos corriendo bajo la lluvia repentina, el agua lavando las lágrimas de Julián mientras yo lo seguía, mudo de pánico. En casa, él hizo las maletas: «No más, Raúl. No puedo ser tu secreto sucio». Lo abracé, suplicando, pero él se zafó, sus ojos duros: «Tú elegiste esto. Vive con ello». Se fue al amanecer, dejando un vacío que olía a su colonia y a promesas rotas. Los días siguientes fueron un infierno gris. Llamadas ignoradas, mensajes borrados, y yo vagando por Lleida como un espectro, el segre murmurando condolencias que no oía. Mi padre cortó todo contacto, mi madre visitaba con comida y silencios culpables, y en el trabajo, rumores volaban como moscas. Julián reapareció una semana después, magullado por una pelea en un bar de Tarragona. «Pensé que sin ti sería libre. Pero te extraño, cabrón». Nos reconciliamos en la cama, cuerpos desesperados buscando redención en el sudor y los gemidos, pero el daño estaba hecho, una grieta que se ensanchaba con cada día. Así,
La Vic ACH se cocía a fuego lento, un veneno que nos debilitaba sin matar del todo. Yo soportaba las miradas en la calle, los susurros en el supermercado, sacrificando mi dignidad por un amor que se desangraba. Julián se volvía volátil, sus risas forzadas ocultando abismos, y yo, el eterno callado, HY sin pedazos de alma para mantenernos a flote. Pero en el fondo, sabía que el muro cedería pronto, y la inundación arrastraría todo: familia, trabajo, cordura en su caudal imparable. El otoño trajo vientos fríos del norte que azotaban las murallas de la Paeria, deshojando los árboles de la avenida como si la naturaleza misma llorara por nosotros. Julián y yo intentábamos recomponer los pedazos, pero cada intento era un vendaje sobre una herida gangrenosa. Cenas tensas donde hablábamos de todo menos de lo que dolía. Paseos por el Parque del Ángel donde sus dedos rozaban los míos solo para retirarse al ver a un conocido. Él había vuelto, pero con una distancia nueva, un muro de hielo que fundía solo en la oscuridad de la noche, donde nuestros cuerpos se buscaban como náufragos en mar abierto. Te perdono, pero no olvido, me decía, su aliento caliente contra mi cuello, y yo asentía, sabiendo que la confianza era un cristal astillado. Mi familia se convirtió en un abismo. Mi padre, desde su taller, enviaba mensajes esporádicos: si cambias, vuelve. Si no, eres muerto para mí. Palabras que se clavaban como astillas bajo la piel, infectando cada pensamiento. Mi madre, dividida entre devoción y maternidad, venía a casa con platos de fideuá y ojos evasivos. Tu padre reza por ti, Raúl. Y yo también. Pero, ¿es verdad lo de Julián? ¿Es pecado? Sus preguntas eran puñales envueltos en seda, y yo respondía con medias verdades, sintiéndome más solo que nunca en esa ciudad de catedrales mudas. En el trabajo, la presión escalaba. El director del instituto me llamó a su despacho, un cubículo atestado de expedientes amarillentos. Hay quejas, Raúl. Sobre tu estilo de vida. Manténlo discreto, o tendremos problemas. Salí de allí con el estómago revuelto, enseñando lecciones sobre la transición democrática mientras mi propia vida era una dictadura autoimpuesta. Julián, peor parado, fue suspendido temporalmente tras una denuncia anónima: promueve ideología de género. Pasaba días en casa, fumando en el balcón, escribiendo cartas que nunca enviaba a su hermano cura, a sus padres en Sevilla, su frustración estallando en platos rotos y gritos que los vecinos oían. Intenté ser el pilar, cocinando sus platos favoritos: gazpacho andaluz con tomates robados del mercado, escuchando sus lamentos hasta que el sol salía sobre los tejados de tejas rojas. Pero internamente, me desmoronaba, insomnio que me dejaba ojeras como moretones, un peso en el pecho que me robaba el aliento en las escaleras del metro. Soñaba con huir, con un piso en Gracia donde pudiéramos besarnos en balcones floridos, pero la realidad me anclaba: hipoteca, familia, el miedo a ser el paria de Lleida. El turning point llegó como un rayo en cielo despejado, una mañana de noviembre gris donde la niebla cubría el Segre como un velo fúnebre. Recibí una llamada del hospital: Julián había sido ingresado tras una sobredosis accidental, pastillas para dormir mezcladas con alcohol, un error que el médico llamó crisis emocional. Corrí por las calles húmedas, el corazón martilleando como un pistón defectuoso, y llegué a la habitación estéril donde él yacía, pálido y tubado, monitores pitando como veredictos. Su hermana, llegada de Zaragoza, me miró con desprecio: tú lo has llevado a esto. Mi hermano era normal antes de ti. Me derrumbaron en el pasillo, sollozando contra la pared fría, el mundo reduciéndose a un túnel de culpa. El médico, un hombre de bata blanca y ojos cansados, me explicó: estrés crónico, depresión no tratada. Necesita apoyo, pero también honestidad. ¿Qué lo presiona tanto? Las palabras se atascaron en mi garganta, pero algo se rompió dentro: el secreto, ese monstruo que nos devoraba, salió en un torrente. Lo amo. Somos pareja. Y mi familia. La ciudad. Nos está matando. Llamaron a mi madre esa tarde, su voz al teléfono un balbuceo de incredulidad: ven, Raúl. Hablemos. Fui, dejando a Julián dormido bajo sedantes, y en la casa familiar, bajo el crucifijo de madera oscura, todo explotó. Mi padre, sentado en su sillón gastado, me enfrentó con voz de trueno: confiesa. ¿Es verdad que follas con hombres? El aire se espesó, mi madre tapándose la boca, y yo, con el sabor de la bilis, asentí:
sí. Amo a Julián. Y no me arrepiento. El slap vino rápido, su palma abierta contra mi mejilla, fuego estallando en mi piel. ¡Fuera! ¡Maldito seas! Huí a la noche, la mejilla hinchada ardiendo como estigma, y volví al hospital donde Julián despertaba, sus ojos nublados buscándome. Lo saben, le dije, derrumbándome a su lado, y él me tomó la mano, débil pero firme, al fin. Pero el alivio duró poco, la noticia se extendió como reguero de pólvora. Llamadas de colegas, cuidado, Raúl, hay rumores. Mensajes de mi tío, eres una vergüenza. Y en el instituto, miradas que quemaban más que el sol de julio. Toqué fondo esa semana, solo en el piso vacío mientras Julián se recuperaba en casa de su hermana. Me emborraché con vino de la Priorat, vomitando verdades en el váter, cobarde, egoísta, destructor. El espejo me devolvía un rostro demacrado, ojos hundidos como pozos de desesperación, y por primera vez, vi al monstruo que el secreto había forjado. Lloré hasta el amanecer, el cuerpo convulsionando en sollozos que rasgaban el silencio, un dolor tan puro que me dejó tétanos, inmóvil en el suelo frío. No resolví nada esa noche, solo me hundí en el abismo, el mundo reduciéndose a un zumbido sordo donde ni el dolor ni la esperanza penetraban. Lleida, con sus luces tenues filtrándose por las cortinas, parecía una cárcel voluntaria, y yo, su prisionero eterno, roto en pedazos que ni siquiera intentaba recomponer. La convalecencia de Julián fue un limbo de visitas hospitalarias y silencios cargados, donde el pitido de los monitores marcaba el ritmo de nuestra supervivencia precaria. Él salía de la cama con esfuerzo, su piel aún cenicienta bajo las luces fluorescentes, y yo me sentaba a su lado, sosteniendo su mano como si fuera un talismán contra la oscuridad que nos acechaba. No llores, amor, me pedía con voz ronca, pero mis lágrimas caían imparables, lavando la culpa que se acumulaba en mi pecho como sedimentos del río. Su hermana nos vigilaba desde la puerta, su expresión una mezcla de piedad y recelo, murmurando sobre terapia y familia de verdad. Al día siguiente, el escándalo irrumpió como una avalancha. El director del instituto de Julián lo despidió por conducta inapropiada, citando la denuncia que ahora se confirmaba, y el mío me suspendió preventivamente, pendiente de investigación. Las noticias locales, ese panfleto sensacionalista llamado Diari de Lleida, publicaron un artículo velado: escándalo en la educación, profesores implicados en relación controvertida. No nombraban, pero Lleida es un pueblo grande, los chismes volaban de boca en boca, de taller en mercado, pintándonos como depravados públicos. Mi padre cortó todo lazo esa tarde, su llamada final un rugido: no pises esta casa nunca más. Eres peor que un animal. Colgué temblando, el teléfono resbalando de mis manos sudorosas, y corrí al hospital donde Julián, enterado por un amigo, me miró con ojos que ya no brillaban: ahora soy yo el que te arrastra al fondo. Intentamos reír, un chiste amargo sobre salir del armario a patadas, pero el humor se ahogaba en la realidad, facturas acumulándose, vecinos golpeando paredes por ruidos inmorales, y un aislamiento que nos convertía en leprosos modernos. Decidí actuar, no por heroísmo, sino por supervivencia instintiva. Llamé a un abogado de derechos LGTB en Barcelona, un tipo curtido llamado Pere que olía a colonia fuerte y a batallas ganadas. Denunciad la discriminación, aconsejó por teléfono, su voz un salvavidas en la tormenta. Pero preparaos, esto va a juicios. Y vuestras familias saldrán a relucir. Julián, aún débil en la cama, apretó mi mano: hazlo. Por nosotros. Así, presentamos la demanda, contra las escuelas por despido injusto, contra el artículo por difamación velada. El juzgado de Lleida, esa mole de piedra fría en la plaza del Patriarca, se convirtió en nuestro calvario. La primera audiencia fue un circo. Entré esposado, una medida preventiva absurda por alteración del orden público, tras una protesta solitaria frente al ayuntamiento, el metal mordiendo mis muñecas como recordatorio de mi estatus de criminal emocional. La sala bullía, periodistas con blogs, vecinos curiosos, mi madre en la última fila con un pañuelo estrujado, y mi padre ausente, su sombra más pesada que su presencia. Julián testificó primero, pálido pero erguido, relatando nuestra historia con voz firme: nos amamos desde hace 5 años. El secreto nos destruyó, no el amor. Lágrimas rodaron por sus mejillas cuando mencionó la sobredosis, y el juez, un hombre de 60 con gafas de montura fina, frunció el ceño, pero anotó. Llegó mi turno.
De pie ante el estrado, bajo el retrato amarillento del rey, sentí el peso de todas las mentiras pasadas aplastándome. Señoría, empecé, la voz un graznido, yo. He vivido en la sombra por miedo a mi familia, a esta ciudad. Pero hoy, revelo todo, amo a Julián. Y si eso es crimen, que me condenen. Un murmullo recorrió la sala, flashes de cámaras cegándome, y entonces, en un impulso que aún me eriza la piel, solté la bomba. Mi padre me golpeó cuando supo. Amenazó con desheredarme. Y la escuela me despidió no por mi enseñanza, sino por ser gay. El juez se inclinó, incrédulo. Detalles, señor. Y yo los di, crudos, sin filtros, los golpes de infancia, las noches de oración forzada. La sobredosis de Julián como clímax de mi cobardía. La sala jadeó cuando mencioné nombres: mi padre, el director, y mi madre sollozó audiblemente, un sonido que me partió el alma. Julián, desde el banquillo, me miró con orgullo mezclado de dolor, sus ojos diciendo: al fin libre. El veredicto no fue inmediato, el caso se dilataba, pero mi confesión cambió el aire. Periodistas me acosaron a la salida, micrófonos como lanzas. ¿Arrepentido? No, respondí, abrazando a Julián bajo el sol invernal. Solo lamento el tiempo perdido. Pero el clímax no fue ruidoso, fue interno, un quiebre silencioso donde rechacé el sacrificio eterno. Esa noche, en un hotel cutre pagado por el abogado, le dije a Julián lo que nunca había: te elijo a ti. Sobre todo. Nuestros cuerpos se unieron sin urgencia, solo ternura, lágrimas saladas mezclándose en besos que sabían a redención. Sin embargo, el rechazo trajo su precio. Mi padre envió una carta por burofax: renuncio a ti legalmente. No existes. Mi madre visitó una vez, abrazándome con sollozos: perdóname por no luchar. Y en Lleida, las miradas se volvieron cuchillos, pero también, en rincones inesperados, manos solidarias, un vecino dejando comida en la puerta, un alumno escribiendo: ánimo, profe. El clímax se asentó en calma, no en explosión. Yo, de pie en la plaza de la catedral un domingo, gritando en silencio mi verdad al viento. No hubo aplausos, solo el eco de mi voz interna, liberada al fin. Los meses posjuicio fueron un tapiz irregular de victorias pírricas y cicatrices frescas, donde Lleida se revelaba no como enemiga monolítica, sino como un mosaico de sombras y luces inesperadas. Ganamos el caso contra las escuelas, indemnizaciones modestas, pero reintegros condicionales, y el periódico retractó con una nota a pie de página que nadie leyó. Julián volvió a las aulas con cautela, sus clases ahora salpicadas de alusiones a la diversidad que los alumnos devoraban con curiosidad hambrienta. Yo, menos afortunado, cambié de instituto por uno en las afueras, enseñando a chavales de pueblos cercanos que me miraban con una mezcla de lástima y respeto forzado. Mi familia pagó el precio del silencio acumulado. Mi padre sufrió otro ataque, esta vez grave, y yació en el hospital murmurando arrepentimientos que nunca verbalizó. Murió una noche de Pascua, bajo la lluvia torrencial que azotaba las ventanas del Arnau, dejando un testamento que me desheredaba formalmente pero con una nota garabateada: perdóname, hijo. Temí más por mí que por ti. Lágrimas ajenas mojaron el papel cuando mi madre me lo leyó, su voz quebrada: él te amaba, a su manera torcida. Ella, liberada de su yugo, empezó a visitarnos abiertamente, trayendo dulces de la pastelería y sentándose en nuestro sofá ahora con fotos nuestras en las paredes, para charlas torpes sobre la aceptación. Dios es amor, ¿no?, decía, y Julián le sonreía, su mano en la mía un puente que ella empezaba a cruzar. Julián sanó a pedazos, terapia semanal en un centro de Barcelona donde descargaba años de rabia en sesiones que me contaba al volver, exhausto pero luminoso. Me dijo que mi hermano no me define, confesaba, y yo lo abrazaba, sintiendo su cuerpo fortalecerse contra el mío. Nuestras noches se volvieron rituales de curación, cenas caseras con vino de la tierra, paseos por el río al atardecer donde hablábamos de futuro, un piso más grande, quizás un viaje a Andalucía para reconciliarlo con sus raíces, y sexo que ya no era escape, sino celebración, piel contra piel bajo sábanas que olían a lavanda y libertad. Pero la curación no era lineal, había retrocesos. Vecinos que aún cruzaban la calle, padres de alumnos que retiraban quejas pero con reservas, y noches en que el pánico me despertaba sudando, soñando con esposas y juicios eternos. Julián tenía sus demonios, botellas a medio beber tiradas en la cocina, llamadas ignoradas a su familia sureña que dolían como sales en heridas.
A veces echo de menos el secreto, admitía una vez, vulnerable en la oscuridad, porque al menos éramos invisibles. Yo lo besaba entonces, murmurando, ahora somos reales. Y eso vale las cicatrices. Lleida, esa ciudad de contrastes y catedral gótica erguida contra el cielo plano, mercados bulliciosos ocultando soledades, se convirtió en nuestro lienzo de renacimiento. Nos unimos a un grupo LGTB local. Reuniones en un bar discreto del barrio del Col donde compartíamos historias que resonaban como ecos de las nuestras. Rechazos familiares, amores robados, triunfos mudos. Allí, Julián encontró amigos que lo animaban a publicar poesía queer, versos crudos sobre cuerpos masculinos entrelazados en viñedos catalanes, y yo, a mi vez, empecé un blog anónimo sobre historia queer en España, desenterrando figuras olvidadas como Federico García Lorca, asesinado por ser quien era. El precio se pagaba en solitud selectiva, amigos de juventud que se evaporaron, invitaciones familiares que cesaron, pero ganamos aliados inesperados, el cartero que guiñaba ojo al dejar el correo, una colega que nos invitó a su boda con pareja incluida. Mi madre, en un acto de redención, colgó una bandera arcoíris en su balcón durante el Pride de Lleida, pequeña pero visible, y caminó con nosotros en la marcha, su mano temblorosa en mi brazo un símbolo de puentes reconstruidos. Al final, no ganamos grande, no hubo desfiles en nuestra honra ni fortuna repentina. Solo la vida cotidiana, teñida de autenticidad, mañanas de café compartido en la cocina soleada, tardes corrigiendo exámenes con su cabeza en mi regazo, noches donde el amor era un susurro contra la oreja, no un grito ahogado. Julián floreció, su risa volviendo como primavera al Ebro, y yo, liberado del yugo paterno, empecé a respirar sin el peso de la máscara. Un domingo de otoño, 2 años después, caminamos por los campos elíseos, hojas crujiendo bajo nuestros pies, el segre murmurando secretos al viento. Julián se detuvo, sacó un anillo simple de plata de su bolsillo grabado con libre, y se arrodilló en la hierba húmeda. ¿Me casarás, Raúl? No por ley, sino por nosotros. Lágrimas calientes rodaron por mi rostro mientras asentía, besándolo bajo un roble centenario, indiferente a las miradas pasajeras. Ese beso, público y sin miedo, fue nuestra victoria silente. Hoy, en el balcón de nuestro nuevo piso con vistas a la Seu Bella, miro la ciudad que nos rompió y nos rehizo, preguntándome si el silencio es siempre cobardía o a veces, supervivencia. ¿Valió la pena el dolor por esta paz frágil? Sí, 1000 veces. Porque al final, el amor no conquista, sobrevive, cicatrizado pero entero, en las grietas donde la luz se filtra más brillante. Y si me preguntan por el juez que me miró con sorpresa aquel día, le diré, no fui el monstruo. Solo un hombre que, al borde del abismo, eligió saltar hacia la verdad.